He hokinga whakamuri ki te tīmatanga o Te Ahurei a Tūhoe i te tau 1971. I mau ake i a Hinerangi Goodman tēnei take e whakanuia ana i runga i te marae o Mātaatua i Rotorua. He hokinga whakamuri ki te wā i tīmata ai te ahurei tuatahi a Tūhoe, e 40 tau ki muri. He tika tonu kia mihia rātou, te hunga hoki i kaha kia pūāwaihia ngā mahi kapa e ora tonu nei i ēnei rā. Me kī ko te tangata nei ko Te Rangihau, nāna i whakairo te āhuatanga o tēnei kaupapa. Nāna hoki i whakataki nā rōpū, i whakataki te iwi, whakataki te poari o Tūhoe, ā, ka maranga te rā ki konei. Kai te haere tonu nā kapa nei, nā kapa e toru, Mātaatua, te Tira Hou, me te, me te Ika, kai te haere tonu. Ka mutu, i tua atu i tērā, kua, kua haere ki nā, ki nā whakataetae o te motu. I roto o ngā tau mai aua wā ki tēnei, tērā te kitea o ngā rerekētanga i roto o ngā mahi a ngā kapa. He rahi nā rerekētanga inā i te whio nā rina ērā tūmomo mea. Ko koe ko Ngāi Tūhoe kai te āhua rite tonu, kai te āhua mau tonu kia kore nā huruhuru o nā kēkē kitea kai te mau tonu ki wērā tūmomo āhuatanga. Engari i hoki atu ki te, ki te tīmatanga mai, e tama ko nā tino kuia koroua nei i te haka, āe, ana, Ā, rerekē noa iho, ā, hoi anō, he tīmatanga tērā, ā, ki a tātou, kua eke tātou ki ētahi taumata i tēnei rā. Ā muri tonu i ngā mihi whakatau i te ahiahi nei, arā, ka wehe atu ai te tira o ngā kapa, mai konei, ka haere tika tonu atu ki Ruātoki, arā, mō te Hui Ahurei 2011, ka tīmata āpōpō. Ka tika rā te kōrero, hokia ki ō maunga kia pūrea koe e ngā hau a Tāwhirimātea. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.